nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odisha shirugu goshi yena panji nanga ngani zonyati sasuri jani kumboro bagari kulinji mwera nanga kwanugo kulinji kudi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mazuga baji nanga zile dio kuburi yani oh kulinji tikudalila inu oh kulinji Amalawi kulinji no kumabenya kumabetsera kuti kulinji Blandaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akoti ya kulibaji kuti usauga kulilabe nanga osolora ledesi ya odisha Zikulandzeni indi program ya kulinji pano pa Times lelo ndi pa 25 June 2025 ndipo ndilachitatu ndithu labwino limene ambuye adipatsa tikakamba kuno ku Blantyre ndeyayi zikusakanizikana kuzizirako pang'ono kenako kadzuwa nkuzaoneka ndi mmene ndithu zikukhalira tsiku la lero. Ndikulandireni ku program ya kulinji tangosala ndi masiku ochepa kuti tiponye voti mdziko muno koma zikuoneka kuti ulendowu pena pake wakungana zambiri zikuchitika pano tukamba pano gulu lina mawa lino likufuna ndithu lichite zionetsero kufuna kukakamiza wapampando wa bungwe limeneli la MEC kuti atule pansi udindo wake. Kodi nkhani imeneyi ikuyenda motani? Kodi zifukwa zenizeni zimene anthu amenewa apitire pamsewu mawa ndi zotani? Nanga bungwe la MEC likulipo chani pa nkhani imeneyi? Izi ndi zina zimene tikhale tikuzitambasula mpulogalamu yathu ya lero. Ine ndi Leya Malikano nde sindili ndekha, ndili ndi mzanga mu studio muno Wanda Msisha. Yes Leya. Lero ndakumana nazo ndevu za mwana. Maso ndi maso. Musatero. Ndimamva mkunena kuti lero ndi siku labwino pa 25 ambiri zimayamba kulowa lero ndalama. So ndi siku labwino de. Lero ambiri zikhala zili mtumba. Ma transaction ID amakhala kulira. So ndi siku labwino de. Kukamphepo ndi nthawi yake. Pena umakhala kamphepo, pena dzuwa zabwino. Chabwino amene iyo ndi Wanda Msisha amene ndikhale naye limodzi mu studio muno kutambasula nkhani imeneyi. Ndipo tikhalenso ndi mneneri wa bungwe la MEC amene wandi Asangwani Mwafulilwa komanso tikhale ndi amene akutsogolera zionetsero zimene zikhale zikuchitika mu mzinda wa Blantyre Lilongwe komanso akuti kumangochi kukhala kuchitika zionetsero zimene amene wandi Edward Kambanje komanso mkatikatimu tikhale ndi mneneri wa bungwe la Public Affairs Committee amene wandi Guilford Matonga. Musadalikire takhani pomwepo chifukwa tiperekenso mwayi kwa atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana kuti timve kuti kodi Amalawi kumeneko akuti nji pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Ndikukhulupirira zokuti kwa inunso amene mukutitsatira pa tsamba lathu la mchezo pa Facebook Times 360 tipatsenso mwayi kuti tiwerengenso maganizo anu mu programu iyi kuti mukuti bwanji. Koma kuyamba programu iyi akambanje mwadzuka bwanji? Akambanje? Okay, tingodikira ndithu kuti akambanje abwere ndithu pa line pathu pano. Komano pang'ono chabe Wanda nkhani ya demonstrations mwina ndemanga yako ndiyo tano mayiona bwanji nkhani ya demonstrations? Malamulo a dziko lino amapereka ufulu kwa anthu kuchita zionetsero pamene ali ndi nkhani zosiyanasiyana. So kufuna kupanga zionetsero
ndi ufulu ndithu umene uli malamulo athu akulu a dziko lino ija timati the Constitution of the Republic of Malawi. So mwina kungofuna kuyamba nkhaniyo ndiona kuti munthu amene ali ndi nkhani yace ndipo akuganiza kuti njira imodzi imene mwina akhoza kuperekera uthenga umene afuna kupereka kudzera kuma demonstrations ali ololedwa ndi lamulo. Pamakhala ndondomeko zimene zimayenera zitsatidwe kumalo lamulo lumulola kuti akhoza panga choncho. Ndikhulupirira zoti Kambanje abwera pa line pa. Mwadzuka bwanji Mr. Edward Kambanje? Ine ndadzuka bwino kaya inu mwadzuka bwanji leya? Ndadzuka bwino. Takulandirani ku program ya kulinji. Ndiko mukwambiri. Pamayambiriro mukuchita ma demonstrations mawa lino timafuna titadziwa kuti kodi makamaka cholinga chake cha ma demonstrations amenewa ndi chani? Ndizoona kuti ife amene tabwera pamodzi ngati nzika za dziko lino amene tikutchedwa kuti Citizens for Credible Elections, Amalawi akufuna kwabwino, Amalawi amene ndi eni ake ovota, tabwera pamodzi ndi cholinga chofuna kuonetsetsa kunena kuti zisankho zimene tili nazo mchaka chino cha 2025 zikhale zisankho zokomera Amalawi onse, komanso zisankho zovomerezeka ndi mbali zonse. Chotero tinaona zina ndi zina zimene tinaona kuti munjira yopita kuchisankho zikuoneka ngati kuti zikhonza kupangitsa kuti tikhale ndi zisankho, koma zisankhozo zosavomerezeka, zisankho zimene sizingapereke chithunzithunzi chabwino ku dziko lino. Ndiye ife polifunira dziko lizabwino tinaona kuti nkwabwino kuti tiwakakamize Amalawi Electoral Commission makamaka a chairperson a bungwe limeneli komanso mkulu woyendetsa zisankho wa bungwe limeneli kuti aunikire mmene iwo akuyendera kukonzekera ku chisankho, chifukwa pali zokhumudwitsa zambiri zimene eni ake ovota akudandaula anthu amenewa amakosanawa kuti kodi nkhani ya chisankho akuitenga akuyiyendetsa mwa mtundu wanji, zimene zapangitsa kwa ife kunena kuti iyayi koma Amalawi aeni ake tatiyeni tiwafunse anthu amenewa kuti ngati tikungakhale kothekera bwanji atangochoka kuti tikhale ndi anthu amene akufuna kutumikira anthu moyenerera, osati moyang'ana mbali koma moyenerera kutumikira Amalawi. Ndiye takonzadi zionetsero pa 26 pano nzigawo zonse za dziko lino la Malawi ndi cholinga chofuna kunena kuti nkhawa zimene takhala tikudandaula makamaka nkhani yokhuzana ndi kayendetsedwe ka zisankho. Mwachitsanzo muzisankho mumakhala mbali zingapo zimene zimafunika kuti ziziyendera limodzi. Pali wovota amene ali ndi ufulu wake mukawerenga malamulo a dziko lino section 12 komanso 40 ya malamulo akulu a dziko lino akumpatsa kwambiri mphamvu munthu ovota kuti ali ndi ufulu osankha atsogoleri amene iwo akwafuna. Komanso tikamayenda mu ndimeyi muli ma section ena amene akulifunsa bungwe la MEC kuti likuyenera lizimva madandaulo onse amene anthu okhuzidwa ndi zisankho akupereka ku bungwe limeneli. Chifukwa imene ndi ntchito yawo kuti azita kumva madandaulo amenewo ndi kumawakonza. Koma mwaona nokha ino kuti kuyambira nthawi imene timalembetsa zisankho zimene za 2025 panali mavuto ambiri kobasi amene takumana nawo. Mwina madera ena kumapezeka kuti kulembetsa kukuvuta chifukwa cha zipangizo zolembetsera, komanso kunapezeka kuti panali ma challenges ena mwina mafomu aja olembetsera aja anthu kumachita kugula ndi anthu osapezeka bwinobwino, anthu akhala kudandaula zimenezi. Komanso kupanga kauniuni mu maregister awo kuti kodi anthuwa alembetsamo angati nanga maina akupezeka mukaundula. Zaonetsa kunena kuti ntchito imeneyi ikuonetsa kuti anzathu a Malawi Electoral Commission sakuyigwira mokhutitsa mitima ya anthu. Ndenkani ili apa ndiye chikhulupiriro tikulephera kuwakhulupirira abungwe limene kuti angayendetse chisankho chimene chikhonza kukhala chovomerezeka ndi Amalawi onse mdziko muno. Right, mwina funso langa loyamba pa zimene mwafotokozazi timafuna kuti tidziwe ngati Amalawi okhudzidwa amene mukuziyitanira muli ndi tangible evidence, umboni ogwirika weniweni umene mungabwere ndi kuzaonetsa Amalawi apa kuti zimene tikulankhulazi ndi izi kuti wapampando wa bungwe limene la MEC akuyeneradi kuchoka? Ifeyo umboni tili nawo, mwaona posachedwa apa
mbali zokhuzidwa zitafunsa mkulu woyendesa zisankho wa bungwe la meki kuti timafuna tione kuti tichite kauniuni mu voters roll kuti maina amene ali mmenemo ndi maina oonadi kuti anthu amene walipodi koma taona mkulu wa meki akubwera poyera kuti zimenezo ndi zosatheka. Mwaonanso nokha amalawi ochuluka akunena kuti kagwiritsidwe ntchito ka technology imene yabwera makamaka yochokera ku smartmatic ili ndi mavuto ambiri kumaiko kwina kumene idagwira ntchito. Tikuwerenga muzolembera zambiri ndiye takhala tikuwafunsa kunena kuti kodi sikungatheke kuti tibwerere kunjira imene takhala tikuvotera mu dziko muno sitinakanganepo pa nkhani ya zisankho timangovota manyo kuwerenga zonsezo kumapanga manyo mpaka nakudziwa zokuti wawina ndi ndani koma iwo akhala kukakamira kuti iyayi ifeyo mudzavota manyo akambanje ndimafuna tikhale pa peji imodzi. Mwanena kuti mene anayendetsera kwina sinangati mafuna mutifotokozere bwinobwino asangwana asanabwere eti ndi evidence kwina kwake kutiko kumene mukudziwa inuko ku Philippines zisankho zinasokonekera umboni umene ulipo. Venezuela zisankho zinasokonekera chifukwa cha nkhani ya smartmatic umboni umene ulipo inunso atulangani umboni umene muli nawo. Chabwino ndiye mwina funso langa lomaliza asanabwere asangwani Mwafrira komanso Wanda Msisha mwina kupita kwa inu timafuna tidziwe kuti ngati amene mukutsogolera zionetsero mukuona kuti ndi zotheka ndithu kuti kudzera mu zionetsero zimenezi wapampando wa bungwe limeneli la MEC akhoza kutola pansi udindo. Komanso mwina naneso ningotengerapo mwayi ndafusiretu akambanjewa kuti akamayankhankhiretu limodzi mwanena kuti mukuziwa zimene zinachitika ku Philippines komanso ku Venezuela nakapempha kuti mukanatifotokozera kuti kudachitika chani ndipo zidakhuzana bwanji mwina ndi technology imene amagwiritsa ntchito kumene koko kuti nangasi anthu akumangolankhula mwina tistive bwinobwino what happened kunachitika chani ku Philippines komanso ku Venezuela zokhuzana mwina ndi technology yochokera ku smartmatic ya election management devices EMD. Komanso akamayankha asadatola nkhani mukudziwa sinanga pano amalawi ambiri mukulankhula ndinu nde amalawiwo mwapange kuti amvetsetse izi zimene zikuchitika bwinobwino. Ngani imene tikukamba pano ndi nkhani imene yokhudza amalawi ochuluka. Ndikufuna ndikuyankheni kunena kuti pa nkhani zimene zikumveka kwambiri zimene ife tawerenga ndikumazifufuza nkuona kuti zinthu zidachitika ponena kuti ngati ku Philippines tikunena apa ndikunena kuti chisankho chitavotedwa awerengetsere kamavoti kadapezeka kuti adatenga nthawi yayitali ko basi ndiye mafigures amene tikamanena kuti timapanga tabulate kuzimene anthu atolera ma polling centers kumene kukuzida atenga nthawi yayitali zoulutsa zotsatira za zisankho zisadalengezedwe. Pa nthawi imeneyi kumapezeka kuti zimasiyana ndi mafiga amene anthu amapeza zimene zidadzetsa mpichupichu kwambiri makamaka kwa anthu amene amapikisana. Tsopano izi ndi zinthu zokuti ife tikuzimva kuno pozimva tinayenera kuti nafenso pokonzekera kuti mina poti tikugwiritsa ntchito technology yomweyo imene yabwera ngati yachilendo amalawi ife sitinayizolowere. Tinafuna kuti amalawi electoral commission abwere ndi chitsimikizo kuti kodi iwowa adzakwanitsa bwanji kuthana ndi mavuto ngati amene maiko ena tikumva kuti sizinayende bwino makamaka popanga tabulate manambala a anthu amene avota chifukwa zimenezi amagwiritsa ntchito machini komalizirako ndiye taonanso kunena kuti ngakhale kwathu konkuno amayesera machini amene wawa kuti aone kuti kodi chifukwa cha akupanga di capture bwinobwino anthu koma muona kunena kuti munthu amakwanitsa kulembetsa pano ndikukalembetsa center ina machini amene osazindikira nthawi yomweyo imene munthu alembetsa kuti walembetsa kawiri mpaka nano kumapeto kwake kumene akumakutcha kuti ku backload kumapeto kwake kumene umakadziwika kuti yes munthu analembetsa kawiri. Ndiye system imene iyi ikukhalabe ndi chikayiko ndifeyo amalawi ovota kunena kuti kodi ngati system ikulephera kupanga detect kuti munthu walembetsa kawiri imene iyi idzatithandiza bwanji kumapeto kuti noti zathe kukhala
sure kuti mafiga amene akulutsidwa ndionadi anthu amene avota ndi amenewa. Nkhani yayikulu ndi imeneyoyo imene tili nayo nkhawa kwambiri, imene inafunika kuti Malawi Electoral Commission aziyankha nkhawa zimenezi molunjika ndi zimene anthu akuafunsa. Chabwino tathokoza kwambiri Kambanje mwafotokoza ndithu tibwerenso kwa inu posachedwa. Asangwani Mwafuliro muli pa line pa mukundimva mwadzuka bwanji? Mwadzuka bwanji Asangwani Mwafuliro? Ndadzuka bwino mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino mukumveka mphamvutu. So ngwambiri ndiyambe ndikwapasa mona Kambanje. Kambanje mwadzuka bwanji? M'bale wanga ine ndadzuka bwino kaya iwe m'bale wanga Mwafuliro uli bwanji? Ziko mkwambiri munalembetsa mkaundu la vote. So bano Mr. Mwafuliro, you have to address the chair. Yes. To use his experience with the election to give the response and mina kuyankhabo kuonetsera mene zima yendera banthu yakalembera vote. Pachifambire zimene akamba ndeni mafuna kuti mwina andithandize kuyankha pazinthu zimenezozo. So ndikamayankhana neso ndizoti pati munthu anakhande experience olembetsa mkaundu la vote ikatena ayi ndilithandizira mene maresponse antanda kuyeni epano. Nkhani ili pano mwaimva Asangwani, gulu limeneli ndila limene akulitcha kuti concerned citizens lachita lukonza zochita zionetsero mawa ndikhulupirira kuti nkhani mukuidziwa. Just a minute. Asiki ngati ndamvetsa Akambanje amakamba za concerned citizens for credible elections. Ukachula concerned citizens paikhatinti ndi gulu linaso. Yeah. Okay, ndingwambapo kuyankha popeza sifuna kuti Akambanje atuzeka analembetsa mkaundu la vote kapena ayi. Choyamba nkhani ya mademonstration. Ndi ufulu wa Malawi kupanga mademonstration pazifukwa zina zilizonse. Malawi Electoral Commission kuletsa kupanga mademonstration. Timazisiya kwa anthu ena kamkali osukulazuka kudawa mademapanga zifukwa zokwanira kapena ayi. Ndiye mmene akambira nkhani yoyamba kukamba zokuti acheya nda CEO should reflect mene yakuyendesa zisankho. Choyamba muzoche kuti zisankho imayendesa ndi commission ngati commission. Ndi chisankho chikapangidwa o decision ikapangidwa imakhala decision ya commission kusati ya chairperson kapena CEO. Tithokoza namasuka musimu nena kuti CEO ndi acheya CFA student wawo. Koma sindinamve zifukwa zenizeni zonenera kuti asiye. Ndiye ndingofotokoza kuti anthu awiriwa ali maofesi kuti kusankhidwa kwawo kunatsatira ndondomeko ya malamulo. Tinakakonda anakafotokozera kuti pamene tinalakwika pa anthu awiriwa kuti akalowa mu ofesi ndi chani mwadongosolo lake kusiyana kuti kungonoti awawa asiye pasi udindo mwina zifukwa zimene akamba sizogwirizana naso ndi ntchito yawo. Chachitatu choti tinene pano palibe tsiku limene anabwera concerned citizens for credible elections kuzafunsa kuti tafotokozere mwina anakatenga nthawi kufotokoza nakatha kwafotokozera pena sana akafunaso kuti apange mademonstration ndingofotokozerapo mongoonetsera mozi choni. Akuti kuyambira pa nthawi yakalembera kunali mavuto anthu amagula mafomu sichoncho Akambanje. Maderena mafomu samapezeka. Now ndimakufunsani kuti munalembetsa mkaundu la vote chifukwa munakakhala kuti munandiyankha ndinakandithandizira kuti ndimve bwinobwino kuti fomu yake imene makagula iniyo ndi chani. Chifukwa chakuti mmene timalembetsera mkaundu la vote Malawi Electoral Commission timanena kuti munthu abwerese chiphaso chake chaunzika ngati sana chiphaso chaunzika alibe abwerebe pa center pakakhala NRB amene aja amuthandiza munthu uja kumpasa umboni woti analembetsa mkaundu la unzika. Umboni umene system generated kulibenso fomu imene umakagula and two pamene munthu malembetsa mkaundu la vote panalibe fomu imene umapanga filu kuti ulembese mkaundu la vote. Ndemona kuti ngati chifukwa chake chinali chokuti anthu amagula mafomu apa sipangakhalenso chifukwa chopanga demonstration.
akuti pamenepo ndilowerepo. Leya, can you protect me so that I finish? Izi zindankhula sine mwankhula ndini kuti mafomu sama. No, Sangwani, like I said, kuti you have to address the chair. Akambanje, you have to address. Sangwani tangomalizani few minutes. Akambanje tibweranso kwa inu kuti muyankhe zimene Asangwani akunena. Just take notes. Yes. Pitirizani ndithu Mr. Mwafiro. Saka kuti maina anthu sakupezeka kavodi. Ndifotokozere chonchi kuti nthawi imene tinkapanga matransfer tinazindikiradi kuti pana anthu ena samapezeka mkaundula voti. Tinanena kuzanena ndife kuti mkaundula amene timagwiritsa ntchito kwa matransfer maina awa 19 samapezeka. Koma tizakutezindika kuti pana maina 19 sitinasire pompo. Tinakapanga system quality check kusakasaka maina tinapeza maina 2553 ngasakulakwisa amene anakhala kuti adakodwa pena pake sanakalowenka mkaundula voti. Pano tinasegula mkaundula voti kuti anthu akatsimikize maina awo mkaundula voti. Palibe amene wabwera ndi dandaulo kufikira lero kuti dzina lake sili kupezeka mkaundula voti. China choti aunikire nchokuti Malawi Electoral Commission inatenga kaundula voti ndikuwapasa azifani kuti kaundula voti ndi uyu. Maina onse 7.2 million ndi anake ali mmenemo. Anthu onse amene agwira kuti analembesa kawiri ali mmenemo tinapanga delete. Muunike kaundula ameneyo ngati mungapeze vuto lina lililonse mutiuze asanafike pa 31 May. Kufikira lero palibe chipani chimene chinabwera ndi dandaulo kuti ayi ayitakhala vuto ili mwina mkaundula voti chimene chikutanthauza kuti kaundula voti uyu ndi wolondola. So nkhani yoti maina akusowa mkaundula voti ngati chifukwa cha kupangiza ma demonstration yoona anakambako za ma challenges ku mathematics kumaiko ena. Ndauza kuti pa internet ndi nkhalango mukapitako mukhozopeza chimene munifuni. Yakapeza ku Philippines kumene achula. Ku Philippines chisankho chimene chinachitika ngati ntakulakwisa pa 9 May. Chinali technology, yes. Koma technology yake nali ya middle systems, not mathematics. Tina ku Venezuela. Ku Venezuela anali ndi system ya mathematics. Koma vuto silinali ya mathematics. Mu system ya mathematics ku Venezuela adapasa audit zonse zinali zolondola. Koma vuto linali kuti malizati amene anali mu system ndi amene inalengeza Electoral Commission yakumteko anali osiyana. Vuto linali la Electoral Commission yakalengeza awo opanga okha. Akabwera nkhani yonena kuti afuna voting ikhale manyo pasaka itopita lina ndi jonse monga amene tinakhala tipangira mbuyomu. Ndauze kuti kuvota pano tinapeza kale munthu okuita ma ballot paper. Ballot paper ikakhala mukachiunga mukaponya ballot box kuwerenga ukawerenga pa center pa station pompo kapena kuti pa mzere umene munthu akaponyerapo voti mukasayinirana pompo. Aliyense akatenga kope ya malizati ake kumapita kwawo. Ndikati aliyense ndinena kuti monitor wakachideti kapena wachipani. Malizati kanyamula pamenepo physically kupita ku Constituency Data Center. Ukafika ku Constituency Data Center khani imene tinafotokozera kwa azipani kuti handling of results will be hybrid. Ikakhala both manual and electronic. Ndemukona kuti pa Constituency Data Center malizati akafika, we will start capturing them in the system. Also, we will start tallying them manually. Kuti pa Constituency Data Center akamaliza zakhanti zonse zamu wadi mene akusayinirana ma monitors. Ma monitors pa Constituency Data Center akutenga kopi yawo ya manyo kumapita nayo kwawo. Kuti zina zalowesa mu system zikupita ku mental center. Akanyamula pita kwa DC. Akasayinira naso competition ya presidential election imene yapangika pa DC. So muona kuti imene tinafotokozera nkhani imene palibe china chimene chabwera sokuza ndaula kuti ayikusaize hybrid muyuze manyo yokha. Muona kuti system imene ikutenga ma interest awina aliyense. Akuti timayesa makina imene mukamba inali pilot voter registration. Pilot voter registration imapangika chifukwa chokuti we are deploying new gadgets.
tinali kuti tizimikize kuti tikafika pa ground zonse zikayenda bwinobwino ndipo muona kuti mmene tinatsegulira voter registration zonse zinayenda bwinobwino palibe munthu amene anabwerera pa center chifukwa chokuti mwina mwake magadgets athu aonongeka. Ankhani yolembetsa anthu kawiri iyi tinafotokoza kale kuti makina kulembetsa sitikwayika pa network kuti aziona kuseva ayi makina kulembetsa they are offline. Why? Tili ndi madera ambiri mdziko muno kumene kulibeko network. Tinakakhala kuti tizilembetsa anthu online kuti ikagwa network simukulembetsa tinakayambisa nkhondo mdziko muno. Iniyo ndinu mboni kupeka chitsanzo ndikangati kumene mapita ukakaniko kati ngandrama pa ATM osati kumidzi koma mtown chifukwa chani ATM nafa network palibe. So timakalembetsa anthu kumadera akutali kumalawi kuno koti kulibeko network kulisa ntchito network ya kumaiko ena koma komweko seko tinakalembetsa anthu palibe anadandala onse tinalembetsa tikabwera zikalowa mu system timapanga lani amati deduplication process andi maina onse anthu amene analembetsa kawiri tinagwira munakakhala kuti mkaundula voti muli anthu amene akuoneka kawiri bweza azipani atatiuza kale pano chokuti tinapasa maina onse anthu amene alembetsa mkaundula voti ndiningotengerapo mwayi kuti mukapita kuona kaundula voti uchi koyambirira uku kumakhala maina anthu amene ali mkaundula voti ozaponya voti kumapeto uku kumakhala imene timati exclusion list. Exclusion list imaonesa anthu mwina amene anabwera kuzalembetsa pa center pamenepo koma analembetsa kale koyambirira kwina ndipo anafufutidwa. Ndiyoti mukabwera kupezeka timang'ana kumene kuja kuti mwina ikhoza kukhala nkhani yekuti analembetsa kawiri ndimuona kuti kufikira lero zonse zili bwino. Mwina nditayimira kaye pamenepo muona kuti pazifukwa zonse zimene anakamba akuyankha bwinobwino. Nderawo yatija ndipempha kuti izi musanathamangire ukasokoneza amalawi muzibwera nkuzafusa maganizo Mr. Mwafulilwa Mr. Mwafulilwa mwafotokoza wanda mwina ndikuona kuti atolankhani athu nawonso pano ali ready madera osiyanasiyana kuti timve kuti kodi amalawi kumene kwakuti njiti sanabwerere kwa akambanje ali ndizo yankhula pa zimene asangwani alankhula. Yes, pala atolankhani apa. Wadzuka bwanji Witness Chipwere kumpoto uko? Kunotu kwa chabwino mwansanga tangotuza kuti kodi amalawi kumeneko akuti chani pa nkhani imene tukambirana pano. Kama wanda hapa na kwenda kuendelea maana kuna mwanzo na matanizao kwa ni mimi tu kambira na leo. Chambira asimwana da kupeza kana tu kwa kwa pano hii. Tayari ndo kwa bino bino. Kabla mwina kutondona kuti kwa dini yake. Kwa ndio ya. Okay, mawe yanchi. Ndio kuna ngati mwina meki. Ndio chito bino. Bali matatizo yana sana kuti kuti chipande chilipo papanopo musikuti president wake chimapanga choose mkulu wa meki kuti apange lani masistem yote ndi meki neno mene chilipo panopo tuna tikanaisha kayo ti meki tione kuti fasi napangia mchacho sipo chicho lakika sachione pokae koma ndi maganizabe ndi maruma zitatu kuti hapa yupraso napika mwina tikanaisha kayo meki yipo ayengese kayo tione kuti evidence oti alipika apa apia inekena zapanga chani matembatadesha matembatadesha ameneo for now inaona kaya ngati meki kanaisi ya kaya equipment yake akodi kimene tukuendera kumana ngati kuma apemo nipanga ngati mina asipanga again kimena kuti tikinte malamulo fachona kuti president amapanga choose mkuma meki therefore which means the malamulo mena anapasa power president kuti asipanga chani asipanga choose mkulu wa meki nisi mwezi chocho madematu asipira kuti kupanga against malamulo watu tunangasema mwana anapasa mpaka president asipanga choose president amchino mkulu wa meki so there's no need kuti tipange mkulu wa meki kumpanga mademo instead chango tipangile chani tipangile mkulu wa chani ama tipangile president mademo which means the malamulo watu ndio malamulo alipo utanapasa president mpaka soti asipanga choose mkulu wa meki so there's no need kuti tipangile choose
amene pangine matimu ngokuru wa make forward sezo check tikaraga nitabo kai kuti tisipangira malamulo atu matimu kapita tisipai ngokuru wa make maganizo amene ndikuona ine ziko mukwambiri ndikubona nisona chimwana kuti muli mtimawo oti mufuna muyankhule mupankani metu kwambira na vanoti ita maganisano zotani ine ndikuganiza kuti vuto limene tino lalikulu ndionera pakati pano tikuyandikira 16 September imene amalawi akhale akuponya voti vuto limene zapezana nalo ndionena kuti ameke amene asankhidwa awa ndi anthu oti anthu akuwakayikira makamaka leki tikanahemba kuti ikanakhala kwandi kuti zima payokha chifukwa mahansara ngakhale mayango amene akuperekedwa kwa amalawi akuonetsa kuti akukhala ngati akuyimira mbali imodzi ndi zimene amalawi akudabwa nazo chifukwa chane ametawa asugisa pamene iwo ali chifukwa kana futukula kaundula uja amalawi amuone kaya mpali anthu awiri kaya pali atatu avomerezeni ati amalawi awo kuti anthu awa ndi atatu kapena ndi awiri koma zikudabwisa kuti ngakhale pali nkhani yoti anthu aone msystem zikukanika neti kudabwa nazo ngati amalawi akulira pa 5 years panopo ndiye kuti ngati zikhale choncho tizakhala kuti kaso chifukwa nkhani zake ndi zomwezi amalawi sakukhulupirira tongatapa sitingagwirizana zokayikisa kuti chishango chizayenda bwino chifukwa nanga sitayamba kukayikirana ndikukayikirana uku ndikumenenso pano kukugwiritsa mademonstrations muchimiza amalawi akulankhula akufuna aziwe kuti ali pati chifukwa mtunda umene atachoka ndi wakutali pamene tikufika ndi pafupi 16 September nzakhale ndi tsiku loti amalawi akusangalala usati tsiku loti amalawi azithawa kapena kulira ayi kumene tachokera ndikutali ameke akwerepoyeka auze mtundu wa amalawi ndipo zawo zonse aziike poyeka chifukwa ali mdziko la Malawi ndathokoza kwambiri mwina omaliza ndithu aleya nawo maganizo aona kuti awonjezera pankani ndithu mwaka nthawi ikochepa maganizano ndiotani pankani no pesomene ene maganizo ane ngoona kuti zinthu apa nokwenda zinakola ta usange palala Malawi kuti pange mademo nikuti chilipo chanangika sosange pakiti chanangika kumbatolana kumbatini wote so kuchomene ndakuti wakuoneka zvachipango wakusange na president umongolera muyane wene munthu wakumbenga usangeke mparamete mene mulamula wanizenge mbali zonse paramira mbali zonse vanhu vanavapange chinhu chachipangamo kwana vanhu kuoneka pakoti kuti pachiyake apa icho chabhisika katumukati pari dhiri pari nyika apa ndicho chahwaura apa nikuti pari dhiri apa pari nyika tukumbaminge zazvifumepo tione zvamukati muzvichi kuti pavanhu vakuerekera zvipango tizakave nachigomero tai vakoro apa zvauneneswe izvo zvautese osange pautama madhama vachikandayani kuti ipo beta zvikwa zvavichi wafunga uchipinda waipa kweru tositoya tipanjere romoza timongatanene taikadzaira chere kuno kumuzuru mene modu ndimpenadagezera ndia Malawi kunako kuchigawo changu mpona ukaitapo ndithu maganizo awo pankhani imene tikukambirana pano ndaine ndithu iyayi ndisachokesa ndatandiwa ndikuponyera nyatini kumene kumpekekeza ntchitoyi zikomo kwambiri Witness Chipwere kuchokera ndithu ku Mzuzu kumeneko apa tilowere ku Phalombe Emmanuel Chilemba wadzuka bwanji kwachabwinolea sindikusowa kumeneko wasanga ku Blantyre kunonso kwachabwino mwamsangamsanga tango tifotokozera kuti amalawi kumeneko akuti bwanji okay somo kwambiri pano ndi mmodzi mwa amalawi amene akutsatira bwino program imeneyi mwina mwake choyamba dzina ainizana ngati twambirire mwazifuna nkhani ndimene mwina mwake mwaimva mwina mwake maganizo wanu ndotani megi mkuona kuti tikugwira bwanji ntchito zake mwina mwake potatengera ndi imene mfundo zimene mwazimvera mpulogalamu ine kumbali yanga ndiona ngati bungwe la megi likugwira ntchito bwinobwino ndipo likugwira ntchito mwandu kusolo tikati tionetsetse pachiyambi bungwe la megi lidatipatsa zimene zonse kuchita matikumbutsa kuti tikalembetse tidakalembetsa ende titalembetsa mayina anatuluka atiuzanso kuti zimene tikaone mayina ndipo zonse zinayenda bwinobwino mwandu kusolo mpaka na panopa pano tikudikiriranso kuti kodi timva zotani atiuza za matransipata kapanga chili chonse tikuyenda mwadongoso mene amene akupangira monga bungwe loyendetsa zisankho ayi ndithu zangaleya kuchokera kuno kuchikwawa naye ndiye munthu mmodzi amene wafotokoza amene mwamveramo tibwezeni kulandaitiza ndi program ndathokoza kwambiri Emmanuel Chilemba kuchikwawa kumeneko timalize ndi Mphatso Mang'ombe wadzuka bwanji Mphatso
Ndadzuka bwino ku Blantyre kwa Chabwanje. Ku Blantyre kwa Chabwino tati fotokozere kumeneko kuti kodi amalawi akutipo chani pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Chabwino leya ndilende munthu mmodzi amene afuna ayikirepo mulomo pa nkhani imeneyi ndi achambirira mkulu tanena ndi dzina lanu lija. Ine ndine Thomas Pile. Chabwino tamvera limodzi programu iyi ndimafuna kuti mutafotokoza bwinobwino kuti inuyo ngati nzika mukuona kuti bungwe loona za chisankho la Malawi Electoral Commission likugwira bwanji ntchito yake. Ineyo poonetsetsa kwambiri likugwira bwino kwambiri mopanda tsopendapenda koma mwadongosolo kungoti chimene chimakavuta kwambiri nthawi zina munthu wophunzira pakakhala sombuli mulimvetsetsa kwambiri pamenepo ameka kugwira bwino ntchito mosalakwitsa kanthu koma poti tikamapita kumavoti ngati wetu kupitako zero ambiri amachuluka kukhanga talongosola zinthu kuti uwononga koma ameke kugwira bwino ntchito nitayagula somotalekesa mtondo meke kugwira bwino ntchito zosokoneza tsakhalemo chabwino eno mukuona kuti masakhale kukayikiridwa ngati kumene anthu akukayikira fa lero anthu akhala kuwa mmisewu kuwapanga zionetsero kunena kuti bungwe limene asili kugwira bwino ntchito mukuona kuti bungwe la Malawi Electoral Commission achite chani kwenikweni kunena kuti kukayikiridwa kumene kulipoku kusakhalemo palibenso china chimene angachite ameke zabwino adachita kale palibenso zowonjezera fa kuwonjezera ononga koma zabwino zimene adaziyamba kale ndizofuna kupitiriza zimenezo zimene zosangaza zabwino zimene mukunena ino zimene ngakhale uyambira pa nkhani yolembetsayi anaziyamba bwino uyambira pa mayina aliyese akaone dzina lake zimenezo anachita amenezozo chiyambi ndi chimenecho chochita bwino ndafuna awonjezereza mtundu wanji chabwino nimene mutachezera ndi mkuluyu zikoma kwambiri mukhale ndi tsiku labwino ku Blantyre. Tathokoza kwambiri mphatso wamvatu wanda mmene anthu alankhulira kumeneko nde tisanapite kuti asangwana yankhe zimene anthu afotokoza ndi ngotengaponso uthenga wina apa kuchokera pa tsamba lathu la mchezo la Facebook pamene papali mlakatuli Vincent Antonio Kalirangwe akuti I have a concern layer ngawa yanga ndi akuti ngati mayina ena adakodwa mu system kodi popanga transition ma votes sadzakodwaponso ena nanga zitachitika moteromo sindiye chisokonezo ichi. Funso lachiwiri ndi chifukwa chiyani MEC ikukana auditing muli chiyani choyenera kubisa mu system. Are they working for Malawians or a certain political party? Asangwani mwafulira mulipo pamenepa. Mukundimva amwafulirwa. Akambanje mulipo. Yai tionenso amenewa kuti abwere pa line pano koma wanda mwina wamva Malawi wamva Sangwani wamva Kambanje mena fotokozera ndi manga yako ndiyotani. Nkhani ya trust imakhala nkhani yovuta particularly munthu ukakhala kuti mwina umabwera kale ndi ma ideas osiyana kuti anthu tipangane trust timayenera kuti it's give and take pali zinthu zina zimene munthu amanena kuti prove izizi kuti ndiziwe kuti ndikhoza kukhulupirira. Now sometimes anthu atakufunsa chinthu chodiwe mwina yikuona kuti ndichovuta. I think key question imene anthu akumafunsa kumeki kuti kodi audit mukana chifukwa chani ine siwa kumeki ndi Asangwana afotokoza mwina chifukwa chake chimene saukanira as long as akumakhanga kuti anthu akumafuna chinthu ndi mwina Malawi Electoral Commission kumati mwina chimenecho ayi pazikhala standoff. I don't know whether it's going to be possible kuti modzi wina azindikire kuti ngati chakuti sichichitika chizipasidwa chipereka chikayiko mwina kuma processes onse utakuona Malawi akuyankhula mosiyana pala Malawi ena amene akuona ngati kuti meke china chilichonse mmene chikuyenera kuti ipangidwe paliso Malawi ena amene akutani akuyikayikira panali abambo ena akadayankhula Chitumbuka poti neso ndimachokera mwina dali men mamva makamba pozo kuti paliminga ndi ngati munthu ukufuna kuti udziwe china chake wina ake ngomakhala ngati akuuza kuti mwina chifukwa cha zakuti sungadziwe chimenecho chimapereka chikayiko. The question is kodi tikukayikirana chifukwa chani? Alipo wina amene akubisa chinthu kodi alipo anthu amene akufunsa zinthu zoti nzosatheka. So until we have come to a level ground whereby people are able to know kuti mina zimene tikufunsa zisingatheke chifukwa maybe zilibe any significance to whatever we want to do kapena so inu amene mukufunsidwa zinthuzi nchifukwa chani simungopereka kuti nkhani itepo. That I think ndimene kuvuta ano kumakhala ngati dzira ndi nkhuku
chachikulu njani? Amafuliro mundimva ndokumva babwera funso apa komanso ndikukhulupirira zoti zimene alankhula Malawi ena mwazimva, ena ayamikira komanso ena akuti nchifukwa chani meki ikukakamira kapena sikufuna kuti anthu achipani kapena anthu ena okhuzidwa pa chisankho asapange audit. Wandanso wafunsanso apa kuti mwina nchifukwa chani ku mekiko mukukhala ngati mukuumauma kuti anthu apange audit mayina mmene akufunira. Zomwambiri ndimafuna ndifotokozera zonse kuti nkhani ya audit yakhala ili yoti kutenga nthawi namba paka nthawi ndithu. Malawi Electoral Commission inanena kuti amene akamba za audit yatipasani scope ndikufunoza panga audit ndi chani kuti ndimufunoza panga audit ndipo audit ino itakhala yotani. Kalata inabwera kufikira ku Zipani nganisakula kwesa panali pa 5 June imene imakamba kuti za 23 May imene imakamba kuti sinofuna mifunake audit koma audit kuyang'ana chani izi. Ndiyo commission inakhala pasi ndikuvunjikira zimenezi zimene amafunazo kuvunjira kuti zimene anthu makamba kunjaku ndi zimene zinali mu scope ndi zinthu zosiyana. Commission inanena kuti ndi zimene makambazi ife tidaunikira izikangole kuti zimene kazina zimene zifike pachani izingakupaseni commission zimene makamaka kuti zimene zinazo insecurity reason amafuna kuti amapinde masosi kodi nazo zimene apepani amafuliro mukumazavikira pena pake patali ndi mwina sindikuzowa mwina pamene mwayima kapena mwina mutayandikisako mwina kujeni mati amafuna chani zimene mekina inati sizingatheke zikukhuza security. Amafuna ndikhani kuti apatile maso munthu ukakhala ndi software or system source code is a security issue. Once you expose that to third parties, it means the system is so vulnerable. So to protect the integrity of the process, the commission said no. Koma mukaona kuti mmene akuyankhira anthu kuti kufuna tione ngati maina ena amene azimene musako so maina ena ake ngati anafufuzwa kapenayi ona kuti ndi ndondomeko imene takhala tikukhala nayo palingana chili kuzokonza zachisankho for solving the akali tinatenga maina awo 7.2 million ndi anake kwapa anakakhala kuti maina ena ake akusowa amenewo bwezi pano anthu atatuka kale kuti aine tinakalembesa chiphaso changa ichi koma zina langa sili kuoneka. Ndiye tena pake tikamalankhulira kuti zikhaloti tikupanga dili tikapena kuphatikiza kuti zimene zinalembedwa mu scope mu ndi zimene mukunena kunjaku ndizoona kapena ayi. Chachiwiri muona kuti imene Malawi Electoral Commission inayankhira uzipani kupanga kutuka lero palibenso chipani chimene chabwera ndikuzadandaula kapena kunena kuti yayi mutumikireso abandi ako kuchita pa 1 June tika lero palibe chipani chinachilike chimene chanena kuti yayi kuti nazo kapena munakapa mmotere kuti epoteka kuti pamakhala ngati zimene tinganuti lati tayankha aini ake amene anafunsa zinthu ayankha akhutisidwa muona kuti ena adakapitirabe ndi nkhani yomweyo koma yeti nkhaniyo inayankhidwa bwinobwino kale aini yake anakhutira. Amafuliro amwina pang'ono chabe ningokudulani akambanje apa amafuna atalankhulakonso pa nkhani imeneyi andikumbutsa imene mukuyankhula kuti mwafotokozera bwinobwino koma iwo amadandaula kuti anabwera ku ofesiko koma mwina kulandiridwa kwake sikunali kwabwino. Akambanje muli pa line ipa. Ndipo kwambiri amafuliro akuyankha koma zambiri zimene akuyankha mukhoza kuona kunena kuti sizikuyankha be mayankho amene anthu ambiri ali nawo. Ineyo ngati munthu komanso nzika imene ndimakonda dziko la Malawi ndimaona ngati kunena kuti adindo amene tinawakhulupirira ku Malawi Electoral Commission ali ndi udindo umene akufunika kuti akamachita zinthu zawo makamaka pakhale transparency make should foster public trust through transparency. Ababa zikuoneka kunena kuti meki ikulephera kukhala transparent kuma citizens. Section 41 ya malamulo a dziko lino says every person shall have the right to vote and the vote imabwera pazaka 5 kamodzi ndi ufulu umene unafunika kuti tiulemekeze kwambiri. Nkhani imene ndimafuna kuyankha kuyambirira kuti ndionena kuti asangwani amandikanira kunena kuti yayi
iwo za registration za fomu kuti zimagulidwa sakuziziwa. Tipite mbuyo pang'ono muona kuti ine ndakhala ndikuyendera masenta a registration koma amalawi electoral commission anayika kuti munthu amene afunika alembetse akhale ndi chauzika. Mafomu aja timatcha R12 aja amasowa mpaka na anthu amagula. Ine ndi chitsimikizo chifana nakafika pa center anthu amagula 2000 kaja fomu amene analibe ndalama ya fomu ya NRB ndekuti analephera kulembetsa. Kodi imene si disfranchisement sidalepheretsa anthu ena kuti akathe kuvota chifukwa chonena kuti anthu enanso timapita masenta ena mapeza kuti majeniseti sakugwira ntchito. Kodi zimene zija sizinaletsa anthu ena kukalembetsa? Kodi pamene pamalawi electoral commission vuto limene lija analiona ngati ndi si vuto nanga kunkhani yonena kuti iyayi azipani kaya achani anavomereza kuti iyayi zonse zili bwino. Ife sitikugwirizana nazo zimene zifukwa chokuti taona posachedwa apa azipani omwewo akudandaula nkhani yomweyi nde sitikudziwa kuti kodi anthu amene wawo akamati anavomereza amavomerezera kumene amalawi samamva kapena amavomerezera kuti. Nde nkhani yayikulu imene tikukamba pano ndi nkhani yonena kuti ndi nkhani yofunikira kwambiri chifukwa chokuti malamulo amalawi akupatsidwa mphamvu yokuti asankhe mtsogoleri amene akumufuna. Koma ngati sitiyendetsa bwino chisankhochi kutengera pa zimene ife tikuchita ngati atsogoleri oyendetsa bungwe la MEC ndekuti tikusokoneza ufulu umenewu. Ife kawiri timabwera makamaka tikaona kuti ufulu wa munthu pena pake ukuphwanyidwa. Nde mukaona tikuyankhula sikuti tikuyankhula kuti tikudana ndi wina aliyense. Tilibe chidani ndi munthu wina aliyense mdziko muno. Ati kapena akutumanitu ena ake. Palibe zotumidwa. Ine mmene ndakulira pano sindingatumidwe iyayi. Anthu amayankhula mapropaganda osiyana-siyana kufuna kumuyika mawu munthu mkamwa. Koma zonsezo ndikufuna ndipemphe dziko kuti lisamvere zimenezo chifukwa kunja kukula akavuyevuye ena amene akumatenga mawu awo kukuyika iweyo mawu ako mkamwa. Amsisha mafuna kuyankhula. Nimati ndifusefuso akambanje pankhani ya audit imene mwayikapo ngati imodzi. Malinga ndimene ndamvera kuyankha kwa Mafuliwa akuti atapemphedwa anthu kuti anene kuti kodi audit yo makamaka mufuna chani. Ati mafuna mukayang'ane kuchipinda kusosika kuti zomwe yakuti zikhoza kukhuza chitetezo cha voti. Inu mkuyankhula kwanu mukunena kuti mafuna muone kaundula. Zikumavuta pati kuti muyankhule chimodzi mumvane chimodzi chifukwa ena kukhanga takuyankhula ena kuva B. Inuyo audit imene mukudandaula inuyo akambanje nditiyo ameka kunena kuti anaonena kuti lembani scope yanu mufuna mutani ndi anthu amafuna kuyang'ana zinthu zina zosagwirizana so mwina ndikaundula zimene zukhanga akanizazo. Wanda nkhani imene akamba apapa amafulira ndija yonena kuti takhala tisefe tikuafusa onena kuti kodi munthu akuti afuna adzaone mayina anu nkalembera kuti mwapanga bwanji mwalembetsa anthu angati nanga anthu amene wakudamba amene ali kuti. Nde iwo wakunena kuti ayi mukamabwera kuno mutiuzi wetu kuti mufuna mukaone pati. Ife timatsutsa zimenezozo kuyambira mbuyo kunena kuti popanga audit akhale open chifukwa to makes rejection of audit may be perceived as the shielding itself from public accountability, especially in light of growing concerns over the usage of the software which they have adopted. So if you kufuna kwapanga clear ameki kuti nawonso asakhale pa tinganena kuti amalawi asawakaikire iwo atangobwera poera kunazo kuti ife zimene tili nazo ndi izi aliyense amene ali ofuna kuona zimenezi kuzika pa mbalambanda koma asapereke ma conditions kunena kuti iyayi ngati mukufuna mutipange audit mutiyambe mwatiuza kale kuti chimene mukufuna kuti mutipange audit cho ndi chani. Kodi Amafuliwa yes akambanje Amafuliwa nthawi yathu ikupita kodi sizingatheke kuti inuyo mosogozana mwina ndi anthu amene akupempha audit kukhala limodzi nkunena kuti audit yo ngati mufuna musuzumire mutha kusuzumira kulekeza apa because anything beyond that you're tampering with the security of the vote because anthu akuona ngati mukukaniziratu kuti people should not even see what is happening mu machine mwanumo. Is it not something that it's not for me to say, Komano, if they write it in that manner, is make willing to allow people to see what they think is possible, what is seeable, and not anything beyond that may compromise the security of the electoral processes. Mwina muyanke mwansanga msanga nthawi yatithera Mwafulirwa. Malawi Electoral Commission has banned now the we are not able to
should meet it here. Meaning, could the Malawi Electoral Commission has not responsibility for engagement with political parties. But the United States from 5 January June up to now, there is not another response, which means the explanation here to many enough for the Wazir and in Anzega. Who are the many for the Wazira and Akutia, who are the and Anna, they are picking on the very same issues. Normally, our Malawi Electoral Commission has already forced it. Pepani Mafrira mwina ndipepese nsokwa Malawi kuti nthawi apapa nde yatithereratu. Guilford Matonga sindikudziwa ngati pa line pa analipo chifukwa ndimembekezera kuti mwina nawonso alipo apa alankhula. Sindikudziwa Amatonga mulipo? Amatonga. Pepani kwambiri ndasana ndi mphindi zochepa komano ndimangofuna just a minute kuti mupange conclude mwamva asangwani mwamva akambanje zikuoneka kuti kumvetsetsana ndithu pena pake kukusowa pamene tikuyandikira chisankho mwina amalawi ena ukamba zina nawo ameki ukamba zina mwina pakufunika kutani pamene pa just a minute pepani ndithu pa line pa ndimaona ngati kuti mwachokapo ndikhululukireni iya ndakhala ndili pa line pa ngane yaikulu tiyeni tikavote ngane yaikulu ma NGOs mphamvu zathu zonse zimene tili nazo pano tauza Malawi kufunikira ngokuti tipite mwa unyinji tikavote kukavotera anthu amene tikufuna kuti tikavotere nkhani zimene tikukambirana panozi tikapitiriza tipanganso zimene zinapangika nthawi ya registration. Nthawi ya registration tinapereka mauthenga osokoneza Malawi kwambiri nkupeza kuti anthu ambiri sanakalembetse. Tikapitiriza zimene tikupanga apa zakuti tizisankhadala kusamva tiononga ufulu wa anthu malo mokuti anthu alimbikitsike akavote kukavotera anthu amene akuafuna zimene zizichitika. Ndikupempha Malawi tonse tiyeni tikonzekere kukapita kukavota chifukwa nkhani imeneyi takamba nthawi yayitali. Public Affairs Committee inapereka mai yakuti anthu a Malawi okhudzidwa zipani zokhudzidwa stakeholders onse akhale pamodzi meki fotokoze tinafotokozeredwa palibe amene adadandaula chonda Malawi zina zitizisiye ngakhale ndi ufulu wathu okachita demonstrate komano pa nthawi ino talimbikitsa Malawi kufunika kwake kwakuti apite akavote zikomo kwambiri. Ndathokoza kwambiri apapa programu iti malizirenso pamene pa nthawi apa yatithera kwa basi tikumananso ndithu sabata yamawa lolemba pamene tizabwere ndi program ita ya kulinji. Ine ndileya malekano sindali ndekha ndinali ndi Wanda Msisha mu studio muno komanso malipota athu madera osiyanasiyana Emmanuel Witness komanso Mphatso. Ndikuthokozeni kwambiri Amatonga chifukwa chokhala nafe programu iyi koma mundikhululukira kwa basi ndimaona ngati line pa mwasunthapo asangwani mwafrira tukuyamikensoni kwa basi chifukwa cha nthawi yanu kuphatikizapo a Edward Kambanja komanso Malawi onse amene mumatsatira program imeneyi ya kulinji mwakoma nonse. Amalawi kulinji